Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Kembali kita dekat channel YouTube Mona Lisa, dan dalam video kali ni saya akan review sebuah Android box ataupun TV box, bergantunglah korang nak panggil apa, yang saya tengah guna dekat belakang saya sekarang ni. Dan apa yang best pasal Android box ni, harga dia sangat murah, sangat berpatutan, at least untuk dia punya specs tu. Jadi kalau korang berminat dan jangan pergi mana-mana, anda bersama saya Adli di channel YouTube Mona Lisa. Jom. Jadi ini dia TV Box T95, sebuah Android box yang running quad-core CPU Cortex A53 dengan GPU Mali G31 MP2. Lepas tu dia ada 4GB RAM, bukan 2GB, dengan internal storage sebanyak 64GB. Dan of course ni cuma dia punya kotak lah, sebab produk dia saya tengah guna dekat belakang. Nanti saya akan tunjuk dia punya rupa tu macam mana. Dan kalau korang tak tahu apa fungsi Android box ataupun TV box, basically dia akan buat TV biasa yang bukan smart TV ataupun kita punya monitor. Sebab monitor kan dia tak ada apa-apa kan. Bila kita pasang Android box ni, basically TV biasa akan jadi smart TV, even monitor pun akan jadi smart TV. Sebab kebanyakan orang dia tak nak invest dekat smart TV disebabkan jelah harga dia pun jauh lagi mahal daripada TV biasa kan. Jadi ramai yang prefer beli TV biasa, tak kisahlah resolution 1080p ke, 2K ke, 4K, size besar kecil, and then diorang beli je Android box, terus TV biasa tu jadi smart TV ataupun lagi better daripada sebuah smart TV. Sebab semua tu dia bergantung dekat Android box. Jadi tak kisah korang guna TV apa, monitor apa, experience yang korang akan dapat tu boleh kata sama je, except for dia punya resolution lah. Jadi macam ni lah rupa TV box T95, dan untuk size pun macam korang tengok dia tak besar sangat, lebih kurang besar sikit lah daripada tapak tangan saya. And then untuk ketebalan pun dia tak tebal juga, lebih kurang 1 jari je dia punya ketebalan, dalam 1 cm lebih sikit, tak sampai 2 cm. So memang nipis, memang compact. And then apa yang saya suka dengan TV box T95 ni, dekat bahagian depan dia ada satu display yang akan tunjuk pukul berapa dia ada jam. Lepas tu kalau kita connect secara Bluetooth, dia akan indikator Bluetooth. And then kalau connect dekat Wi-Fi, dia juga akan ada indikator Wi-Fi. Bunyi macam satu benda yang kecil, benda yang remeh, tapi susah juga kita nak jumpa Android box yang ada display macam ni, lagi-lagi yang boleh tunjuk pukul berapa kan. Selalunya dia ada LED indicator je. So ni a nice touch lah dekat T95. Lepas tu untuk input output yang ada dekat TV box T95 ni boleh kata memadai lah sebagai sebuah Android box. Mula-mula sekali dia ada satu 3.5mm audio jack, lepas tu dia ada satu LAN port, dia ada full size HDMI dan juga satu port untuk dia punya power adapter. Lepas tu dekat belah kiri dia ada dua USB port yang dilabel USB 2 dan USB 1. Lepas tu satu micro SD card punya slot untuk kita nak transfer file lah, tak kisahlah movie ke, korang nak sideload APK, korang boleh masukkan SD card dekat sini. Lepas tu guna file manager yang built-in dekat dalam dia punya device ni sendiri. Dari segi luaran memang nothing special pula pasal TV box T95 ni, boleh kata typical design lah untuk mana-mana Android box kan. Dia petak. Cuma saya suka keputusan diorang untuk letak majority input dan output punya kabel ni dekat bahagian belakang. Ni bermaksudnya kita boleh kabel manage dengan lagi baik lah. So kita still boleh letak Android box ni dekat TV stand, bawah TV, dan dia still nampak kemas. Sebab kebanyakan Android box dekat luar sana, kadang-kadang dia punya kabel management ni mengarut, sampai dekat depan pun kita still kena cocok kabel. Jadi device ni akan nampak serabut kan, kabel depan, belakang, kiri, kanan semua ada kabel. So kita akan sorok dia dekat belakang TV, dan bila kita sorok dia dekat belakang TV, connection dekat Wi-Fi pun akan jadi kurang bagus. Lepas tu kita nak guna dia punya remote tu, kadang-kadang jadi, kadang-kadang tak jadi. Tapi masalah tu kemungkinan tak adalah bila kita guna T95 ni, disebabkan design dia yang nampak yelah kemas lah kan. Plus kita akan dapat jam dekat depan ni, so yang tu pun berguna juga. Untuk dia punya remote ni dia nampak sedikit generic. Maksud saya generic, dia tak ada button untuk Google Assistant, dia tak ada voice control. Lepas tu dia tak ada dedicated button untuk nak buka macam selalunya ada kan untuk YouTube, Netflix semua tu. Dia tak ada. Rupa dia pun nampak macam remote TV. Dan ni bukanlah deal breaker ke apa kan, cuma ni satu benda yang saya nak kongsi lah dekat korang semua. Sebab benda tu macam kurang memudahkan sikit, sebab kita kena buka secara manual kan, bukan just tekan pup YouTube, pup Netflix. Dia tak boleh lah buat macam tu. Lepas tu voice control pun tak ada. Jadi apa-apa yang korang nak buat dekat, contohlah korang nak search apa-apa dekat YouTube, memang korang kena type satu-satu. Dan walaupun dia ada macam
keypad nombor dekat bawah ni. Yang ni berguna tapi dia tak ada button untuk nak typing kan. Jadi macam mana pun saya recommend korang belilah satu keyboard wireless yang kecil tu kan, yang ada sekali dengan mouse dan dia punya keyboard. Tapi secara overall lah, sebagai sebuah remote memang dia buat kerja dia dengan sangat bagus, dan dari segi delay pun tak ada delay. Memang boleh kata instant lah bila kita tekan tu. Kalau ada pun sangat-sangat sikit lah delay dia sampai kita pun tak perasan, kecuali kalau korang tengah control Android box ni bila korang tengah tengok contohnya macam YouTube. Bila saya tengok YouTube 1080p ataupun 1440p dan saya cuba nak control, saya nak skip ke, saya nak adjust dia punya setting ke apa, dia adalah delay sikit dan saya tak pasti delay tu daripada remote ataupun Android box tu sendiri. Tapi untuk nak navigate dekat dia punya menu semua, tak ada masalah. Kelebihan dari segi specs yang ada dekat TV Box T95 ni is that dia datang dengan 4GB RAM. Dia juga ada yang variation 2GB RAM, tapi memang saya highly recommend korang ambil yang 4GB terus lah. Sebabnya kalau kita ambil yang 2GB, dia punya performance memang kita boleh rasa. Okay, dari segi dia punya sangkut-sangkut tu memang kita akan notice. Sebab kebanyakan Android Box dekat luar sana dia datang dengan 2GB RAM. Ada juga yang 4GB, tapi kebanyakannya lah dengan harga macam ni datang dengan 2GB RAM. Jadi experience kita akan dapat tu memang rasa tak best. Dia akan rasa lembab, rasa slow. Lagi-lagi tengok video contohnya dekat YouTube 1080p ke atas, even 720p pun kadang-kadang dia dah sangkut. Dan untuk T95 ni, selain variation dari segi RAM macam saya cakap tadi, dia datang dengan 2GB dan 4GB, dia juga datang dengan ROM yang berbeza, contohnya 32GB, 64GB dan 128GB. So performance sebagai sebuah Android box tu memang dia sangat bagus, tak ada masalah dekat situ. Kalau nak cakap pasal performance gaming, yang tu satu topik yang memang kita dah letak tepi lah kalau kita cakap pasal Android box ataupun TV box ni kan. Tapi kalau korang nak run apps contoh macam Netflix, YouTube, nak tengok video 1080p, 1440p, yang tu ngamsoy. Untuk dia punya operating system, dia running on Android 10 dengan UI dia sendiri, dan untuk dia punya user interface ni, dia nampak sedap mata memandang, tak sakit mata sangat, dan yang paling penting nak navigate tu senang. Nak pergi dekat dia punya menu, nak pergi dekat dia punya settings, advanced settings, dan macam mana-mana Android box yang lain, dia juga ada file manager yang akan allow kita untuk nak sideload apps, which is kita install apps yang ada dekat SD card, ataupun untuk nak tengok media lah yang ada dekat micro SD tu. Kalau korang dekat luar sana tengah cari sebuah Android box yang harga dia sangat mampu milik dengan performance yang bagus, memang saya recommend lah korang check out TV Box T95 ni, dan korang boleh dapatkan TV Box ni dengan harga sekitar RM108 hingga RM140 macam tu, bergantung korang beli dekat mana. Nanti link kita orang akan sediakan dekat bawah. Pada pendapat saya, since saya sendiri guna Android Box dekat TV dekat rumah lah, saya tak guna Smart TV, dan saya pernah tukar banyak kali lah Android Box ni sampailah harga 200-300 hingga yang 400. Dan contohlah saya bagi dekat korang, kalau yang ni 100 lebih, dah ada display dekat depan, ada jam, ada ikon contoh untuk wifi kan, dia ada ikon, so senang kita nak nampak. Kadang-kadang yang 200-300-400 ringgit tu just ada LED indicator, dia benda-benda kecil macam tu, tapi bila dalam satu package tu, kita akan rasa value kita dapat tu lagi banyak lah. Plus dia punya cable management pun semua dekat belakang kan, dia tak ada kabel yang dekat depan ke dekat tepi ke, tak ada. Kalau yang USB ni selalunya orang guna untuk pasang wireless keyboard ke, wireless mouse, contoh benda-benda macam tu lah. Jarang lah orang nak pasang kabel, paling tak pun pendrive ke apa kan, so yang tu tak jadi isu lah. Dan dengan harga 100 lebih, tak sampai 100 setengah pun, so saya rasa ni satu deal yang sangat bagus dan berbaloi untuk korang check out. Jadi itu saja untuk video kali ni. Kalau korang rasa video ni membantu, korang suka video ni, apa kata korang tinggalkan like dan subscribe dekat channel YouTube Mona Lisa. Dan terima kasihlah sebab tengok video ni sampai habis, saya hargai sangat-sangat. Jadi itu saja dari saya, Adli, di channel YouTube Mona Lisa. Beres boh. Jumpa lagi.